Dat hei schéngt erëm eng Prioritéit vun der Regierung ze sinn, anescht wéi aner Beräicher an der Educatiounspolitik. Mir hunn e Gesetz hei praktesch an zwee Méint duerch d'Instanze kritt. An anere Beräicher, déi awer och wichteg sinn, dauert dat leider méi laang. Ech verweisen hei op d'Beruffsausbildung an aner Dossieren, déi leider vill méi laang brauchen. Mir hunn hei am Land eng bëssen eng Multiplizéierung vun internationale Schoulen a leschter Zäit. Och zu Pärel an zu Munneref soll anscheinend elo en däitsch-lëtzebuerger Lycée entstoen. Alles dat eenzel gekuckt kënne jo ganz interessant Alternative ginn, mee wann e kuckt wéi vill international Schoulen a leschter Zäit entstinn, déi all en ënnerschiddleche Schoultypus, aner Prioritéiten, aner Sproocheregimmer representéieren, da stellt sech awer och d'Fro vun der Kohärenz och an deem Ganzen. An d'Fro muss gestallt ginn, ob net e weidere Schrëtt wech vun der Integratiounspolitik ass a Richtung bal eng Kapitulatioun vun der Diversitéit, well et ëmmer méi schwéier gëtt, dat zesummen ze bréngen, wat hei eng Gesellschaft hei am Land soll ausmaachen. Ëmmer méi verschidde Schoulsystemer, aner Sproochen. Ass dat nach eng Perspektiv op eng Integratioun oder ass et net eng weider kloer Orientéierung a Richtung Parallelgesellschaften hei am Land? Mir hunn hei En Ëmbau vun der Sproochesituatioun hei am Land, och iwwert d'Schoulpolitik vun der Regierung. Mir hunn déi Pluralitéit vun de Schoulen, déi wäert och nach zouhuelen an der Perspektiv vum wirtschaftleche Wuesstum, dee jo geplangt ass, an enger ëmmer méi grousser Zuel vun Auslänner, déi jo aus demographesche Grënn dann hei am Land wunnen. A mat deem, wat elo hei ugeduecht an ugefaange gëtt, Nämlech déi Multiplizéierung vun ënnerschiddleche Schoultyppe féiert dat jo zu enger Marginaliséierung iwwer d'Zäit vum traditionelle Lëtzebuerger Schoulsystem aus reng statistesche Grënn an also och vun der Sproochesituatioun an dem multilingualen oder plurilingualen Ëmfeld, wéi mer et elo kennen. Déi Schrëtt, déi d'Regierung geholl huet fir multilingual Fréierzéiung mat engem Accent op Franséisch, déi Multiplizéierung vun international Schoulen an d'Vernoléissegung vum Lëtzebuergeschen an och zum Deel vum Däitsch a Franséischen an den international Schoule si jo Schrëtt an déi Richtung. Mir hunn zwar d'Lëtzebuergesch als Schoulfach an dëser Sprooch ageschriwwen, mee et stéit näischt am Gesetz iwwert den Niveau, dee soll erreecht ginn, näischt iwwert d'Methoden, näischt iwwer d'Zilsetzung, näischt iwwer Kultur. An och wat Däitsch a Franséisch ugeet, ass dat ganz wéineg beschriwwen. Hei op enger, op enger englescher Première, wéi dat elo hei an dëser Schoul ugeduecht ass, hunn d'Schüler ganzer 3 Fächer an se kënnen zousätzlech Däitsch oder Franséisch huelen, mee net Däitsch a Franséisch. Et ass och net gesot, wat e Late Arriver, wann ee méi spéit kënnt, ob deen nach ka Lëtzebuergesch léieren. Lëtzebuergesch ass net, ass net als Schoulëmgangssprooch virgesinn. Mir hunn also ëmmer méi e Schoultyp vun enger Lëtzebuerger ëffentlecher Schoul, déi awer derzou féiert, dat hei kënnen Leit duerch eng lëtzebuergesch ëffentlech Schoul goen, praktesch ouni Lëtzebuergesch, ma vläicht ganz wéineg, an dat wësse mer jo net genau, wat do wierklech ugeduecht ass, praktesch ouni Lëtzebuergesch an och praktesch ouni vill Kenntnisser iwwert dëst Land. Well ech maachen do eng Klammer op op dat, wat virdru gesot ginn ass, de Rekrutement vun de Professeren. Do ass jo virgesinn, dat Professere kënne rekrutéiert ginn, déi nëmmen eng vun deenen 3 administrative Sproochen um Niveau B2 schwätzen, also Leit, déi do an der Schoul enseignéieren, déi iwwer eis Sprooch näischt wëssen, ausser si hätten de B2 am Lëtzebuergeschen, wat onwahrscheinlech ass, an och net iwwer Däitsch a Franséisch a praktesch keng Kenntnisser iwwer d'Land. Et ass ëmmer méi eng Insel an eisem Land vu Leit, déi e bëssche parallel liewen an dat net wëllen, also dat net kënnen erreechen, wat mir eis awer virstellen an der Schoulpolitik, nämlech d'Integratioun. Et ass och eng Fro, Firwat ass dat elo? Firwat musse mer dat do maachen? Et ass emol eng Ëmfro bei auslänneschen Handelskummere gemaach ginn, der indescher, der irescher, der brittescher, der amerikanescher, an et ass normal, datt do e Besoin ass. Et ass och fir eis als adr eng Diskussioun, an dat hate mer och gesot bei Déifferdeng, eng Diskussioun, där mir eis net verschléissen, wann auslännesch Kaderen nëmme fir eng kuerz Zäit hei am Land sinn, ob dat Leit aus dem aus der Ekonomie sinn, ob dat Leit aus der akademescher Welt sinn, ob dat Diplomate sinn. Do gëtt et einfach e Besoin an et ass och ganz gutt, wann et fir déi Leit Méiglechkeete gëtt. Mee et ass awer eppes anescht, ob een higeet a ganz e ganze Curriculum erméiglecht, wou net eng Aschränkung ass iwwert déi Zuel vu Joren, déi ee kann an deem Schoultypus verbréngen, ier ee muss an eng normal Lëtzebuerger Schoul goen zum Beispill. Et ass einfach eng Fro, ob net och hei Lëtzebuerger ugezu ginn, déi eben och wéinst dem Verfall vun dem Niveau vun der Lëtzebuerger öffentlecher Schoul, an dat ass e Phänomen, dee mer an de leschte Jore scho gesinn hunn, ëmmer méi a probéieren an international Schoulen, de Lycée Vauban, d'International School, d'Europaschoul ze kommen, praktesch fir do erauszekommen, wat se als e Verfall vum Niveau an der Lëtzebuerger öffentlecher Schoul awer erkennen. A mir hunn och festgestallt. Dat ënner a bei deenen Ëmfroen, déi gemaach gi sinn, awer e grouss grouss Zuel vun Anglophonen hei am Land, bal 30 Prozent, hir Kanner awer an eng lëtzebuergesch normal Schoul ginn hunn, ganz einfach well se geduecht hunn, mir bleiwe méi laang hei an dofir hätte mer och gär, dat eis Kanner an eng normal Lëtzebuerger Schoul ginn, fir dat se eng Chance hunn, an dësem Land herno eng Zukunft ze hunn, integréiert ze sinn. Et ass fir eis nach ëmmer eng Preferenz, fir ze soen, wann auslännesch Kanner heihinner kommen oder Jugendlecher, fir si ze d'éischt sproochlech op de richtegen Niveau ze bréngen duerch Classe d'accueil, duerch en intensive Sproochentraining, a se dann an déi Lëtzebuerger ëffentlech Schoul ze bréngen. Dat ass keng verlueren Zäit, well et iwwer eng Liewens, eng Liewenszäit hei zu Lëtzebuerg, eng Zukunft hei am Land, eng besser Perspektiv ass, wéi déi praktesch ëmmer en Auslänner hei am Land ze bleiwen oder condamnéiert ze sinn, säi Gléck iergendwou anescht ze sichen. Mir hunn héieren, datt verschidde Parteie gesot hunn, d'Demandeurs de protection internationale sollen dann an déi Schoul kommen, well se e Bezuch hätten zum Engleschen. Dat ass allgemeng, kann een dat net esou behaapten. Dat ass fir deen een oder anere sécher richteg. Et hänkt of vun dem Land, wou se hierkommen, vun där Schoulbildung, déi se matbréngen, vun hiren eegene Méiglechkeeten. Et ass keng Regel, dat all Kand vun engem Demandeur de protection internationale oder dee selwer als Mineur heihinner kënnt, Englesch kann oder éischter op Englesch scolariséiert ginn. Mee d'Fro hannendrun ass villméi eng wichteg, et ass eng Debatt, déi mer ni geféiert hunn, Wéi eng Scolaritéit hätt mer da gär fir déi Kanner? Ass et dann net ursprünglech de Sënn, datt mer sollten an enger internationaler Koordinatioun, well mer dat alleng net packen, sollten eng Scolaritéit an hiren eegene Sprooche virgesinn, fir hinnen eng Zukunft an hirem eegene Land no hirem Retour ze erméiglechen? Oder wa mer gär hätten, datt déi, wou mer mengen, datt se eng reell Chance hunn, hei ze bleiwen an hei Fouss ze faassen, solle mer dann net alles dru setzen, fir se an eng normal lëtzebuergesch Schoul ze bréngen, datt se wierklech eng Integratioun hei am Land kënnen duerchliewen, aplaz datt mer se an eng separat Insel setzen, wéi déi do Schoulen et nun eemol sinn? Oder Ass vläicht d'Idee, fir fir awer hei eng speziell Scolaritéit fir déi Kanner unzebidden, wat dann natierlech awer och derzou féiert, datt verschidde Kategorien vun deenen Altersinteresséierten, un déi sech dat interesséiert, dann speziell géinge vläicht heihinner kommen, well se hei Chancë gebuede kréien, déi se an anere Länner ronderëm net gebuede kréien. Déi Diskussioun iwwer déi beschtméiglech Scolarisatioun vun deene betraffene Kanner a Jugendlechen, déi hu mer net geféiert. An et ass net iwwer esou e Projet de loi, dat mer se sollen indirekt féieren. Mir sollen der Diskussioun net aus dem Wee goen, mee et ass awer dat, wat mer hei zerwéiert kréien, e bësschen um Rand vun enger anerer Diskussioun, an dat ass deem Sujet net wierdeg. Mir géingen och d'Fro stellen, wa mer iwwer Equivalenze stelle vu Schoule wéi déi hei mat der Lëtzebuerger Première, also mat enger ganzer Scolaritéit an enger Lëtzebuerger öffentlecher Schoul, ass dat wierklech eng Equivalenz? Wat sinn d'Rechter, déi dermat verbonne sinn? Den Zougang zu enger Universitéit, jo, wann dat dann nach ëmmer d'Optik ass, och vun den Universitéiten, déi betraff sinn. Ass dat en Zougang zu der Lëtzebuerger öffentlecher Funktioun oder musse mer driwwer nodenken, wéi eis Sproochekritären an eis Admissiounskritären an d'Fonction publique net ze adaptéieren en Fonctioun zu neie Lëtzebuerger Diplomer, déi gemaach ginn, awer ouni néideg Sproochekenntnisser? Alles dat si Froen, déi ee muss awer emol eng Kéier am Fong diskutéieren, wat dat heescht, den Equivalenzbegrëff. Oder soll en net higoe bei esou Schoulen a sech op Equivalenze verloossen, déi vun auslänneschen Institutiounen hiergestallt ginn, och wann den Diplom zu Lëtzebuerg hiergestallt oder verdeelt gëtt, fir dat mer do méi Kloerheet iwwert déi rechtlech Konsequenze vum Äquivalenzbegrëff kënne kréien. Et si Froen, déi gestallt ginn. D'Äntwerte kann ech Iech haut net ginn, awer d'Reflexioun muss geféiert ginn. An dann hu mer natierlech och all déi Froen, Wat geschitt mat deenen, déi déi Schoul ofbriechen? Wat geschitt mat enger École de la deuxième chance, déi aus sproochleche Grënn deene Kanner net Opsteet. Wat ass mat deenen, déi méi spéit kommen, déi praktesch dann och mat de Sproochen net méi confrontéiert ginn? Wat ass mat deenen, déi eraushalen? Csv huet de Moien oder elo just proposéiert, wat dat fir déi eng engleschsproocheg Beruffsausbildung soll gemaach ginn. Da stellt sech natierlech d'Fro, Wéi wäit belaaschtbar ass eise Schoulsystem, wa mer elo fir all méiglech Schoulausbildungen, och nach engleschsproocheg, an herno kommen nach anerer vläicht mat Fuerderungen, extra Filièrë musse maachen, extra Schoultyppe mussen opbauen, fir der Diversitéit Rechnung ze droen, kann dat wierklech eng Äntwert sinn, och eng finanziell veräntwertbar Äntwert op eng Situatioun, déi mer duerch eng gutt Integratiounspolitik kënnte ganz anescht upaken? Alles dat si Consideratiounen, wou mer wëllen als adr opmierksam maachen op Nodeeler, op Geforen, op Froen an enger Entwécklung, déi hei als gutt, als normal, als bal selbstverständlech duergestallt gëtt, déi awer alles anescht ass wéi normal oder selbstverständlech an déi eng ganz Rei vu Problemer op. opwierft. Ech halen op mat enger Betruechtung iwwer de Michel Lucius selwer. Et ass fir eis eng traureg Tatsaach, dat mer confrontéiert gi sinn duerch Quellen, déi mer kritt hunn aus gewerkschaftlechen an anere Richtungen, datt et an deem engleschsproochegen Zweig vum Michel Lucius soll ginn e Malaise dans les classes anglophones, iwwer déi mer haut schwätzen, Dysfunktionnement, datt et de Corps enseignant demotivéiert a frustréiert wär, et gi Virwërf erhuewe géint d'Schoul an géint d'Direktesch. Do ass eis d'Fro, mir kënnen dat hei net diskutéieren, mä mir kënnen awer de Minister opfuerderen, senger Pflicht als Déngschthär vun deene Schoul a vollem Ëmfang nozekommen. A wann et Problemer an enger Lëtzebuerger Schoul gëtt, da muss de Minister derfir suergen, datt déi wierklech geléist ginn.